Devo correre cap amunt. Devo correre cap avall. Devo correre cap avall. Esta me la habían visto, que había visto. Ahora tú vas a poner que era que me quedaba la boca. Se llamaba el corazón. Muy grosso. Io piccolo non volevo che stavo giù, che si poteva vedere. Correm, Parece que no se nos corre.